Tere päevast, austatud Riigikogu! Alustame täiskogu viienda istungjärgu kolmanda töönädala kolmapäevast istungit. Head kolleegid, seoses Riigikogu liikmete Kaja Kallase, Liina Kersna, Urmas Kruuse, Kalle Laaneti, Maris Lauri, Tõnis Möldri, Keit Pentus-Rosimannuse, Signe Riisalo ja Andres Suti volituste peatumisega nende nimetamise tõttu Vabariigi valitsuse liikmeks asuvad tänasest Riigikogu liikmeteks asendusliikmed Ivi Eenmaa, Toomas Järveoja, Õnne Pillak, Matti Raidma, Timo Suslov, Margit Sutrop ja Aivar Viidik. Ja järgnevalt kuulame ära nende ametivanded. Kõigepealt ma palun Ivi Eenmaa. Kõnepulti palun. Asudes täitma oma kohustusi Riigikogu liikmena Riigikogu 14. koosseisus, annan vande jääda ustavaks Eesti Vabariigile ja tema põhiseaduslikule korrale. Tänan. Toomas Järveoja, palun. Asudes täitma oma kohustusi Riigikogu liikmena Riigikogu 14. koosseisus, annan vande jääda ustavaks Eesti Vabariigile ja tema põhiseaduslikule korrale. Õnne Pillak, palun. Austatud juhataja, hea Riigikogu! Asudes täitma oma kohustusi Riigikogu liikmena Riigikogu 14. koosseisus, annan vande jääda ustavaks Eesti Vabariigile ja tema põhiseaduslikule korrale. Matti Raidma, palun. Lugupeetud juhataja, austatud Riigikogu! Asudes täitma oma kohustusi Riigikogu liikmena Riigikogu 14. koosseisus, annan vande jääda ustavaks Eesti Vabariigile ja tema põhiseaduslikule korrale. Timo Suslov, palun.
Lugupeetud juhataja, austatud Riigikogu! Asudes täitma oma kohustusi Riigikogu liikmena Riigikogu 14. koosseisus, annan vande jääda ustavaks Eesti Vabariigile ja tema põhiseaduslikule korrale. Aitäh! Margit Sutrop, palun! Lugupeetud Riigikogu esimees, austatud Riigikogu! Asudes täitma oma kohuseid Riigikogu liikmena Riigikogu 14. koosseisus, annan vande jääda ustavaks Eesti Vabariigile ja tema põhiseaduslikule korrale. Ja Aivar Viidik, palun! Head kohesed kolleegid! Asudes täitma oma kohustusi Riigikogu liikmena Riigikogu 14. koosseisus, annan vande jääda ustavaks Eesti Vabariigile ja tema põhiseaduslikule korrale. Aitäh! Nii, ja veel kord palju õnne kõigile uutele Riigikogu liikmetele ja jõudu tööle ja ärgem siis opositsiooni ja koalitsiooni ridu segi ajage. Nüüd on võimalus Riigikogu liikmetel üle anda eelnõusid ja arupärimisi. Jevgeni Ossinovski, palun! Ma tänan, austatud istungi juhataja, lugupeetud kolleegid, Sotsiaaldemokraatliku erakonna fraktsiooni ja Riigikogu liikme Raimond Kaljulaidi nimel annan Riigikogu menetlusse erakonna seaduse ja täitemenetluse seadustiku muutmise seaduse eelnõu. Ja see küsimus puudutab poliitilist korruptsiooni, õigemini selle vähendamist. Demokraatliku poliitika toimimise eelduseks on aus konkurents erakondade ja erinevate poliitikute vahel ja poliitiline korruptsioon, mille eesmärgiks on erakonnal ebaseadusliku eelise loomine valimistel, murendab rahva usaldust poliitilise süsteemi vastu. Aga demokraatlik ühiskonna korraldus põhineb just nimelt ühiskondlikul usaldusel, et rahva poolt valitud poliitikud teostavad riigivõimu rahva huvides. Õiguskantsler Ülle Madise on märkinud, et demokraatiat kahjustab isegi mulje, et meelepäraseid otsuseid saab raha eest osta või mõjutada. Ehk Eesti poliitiline süsteem on kindlasti aastate jooksul muutunud läbi, paistvamaks näeme, et senised sanktsioonid ja reeglid ei ole olnud piisavalt mõjusad, kuna osa erakondi on jätkuvasti ebaseadusliku raha vastu võtnud ja nende eest ka otsuseid pakkunud. Eelnõu konkreetseks ajendiks sai Keskerakonna ja EKRE liikme suhtes esitatud kahtlustus, mis puudutas erakondade ebaseadusliku rahastamist, mõjuvõimega kauplemist, altkäemaksu, aga kindlasti on see koht, kus on poliitika jaoks halba hetke ja kriisi võimalik ära kasutada selleks, et tõhustada siis neid meetmeid ja muuta poliitika läbipaistvamaks ja ausamaks.
Ja sellest tulenevalt oleme me teinud eelnõu, mis põhineb ERJK enda ettepanekutel põhiseaduskomisjonil ja õiguskantsleri ettekandel Riigikogule aastal 2017. See on üsna põhjalik, ka kaunis tehniline, aga kindlasti kutsun üles Riigikogu seda kiiresti menetlema selleks, et me saaksime selle küsimuse lahendatud ja uus valitsus saaks tööle asuda nii, et see korruptsiooni sangpomm tal jala küljes ei ripuks. Aitäh! Urmas Reinsalu, palun! No nii, mu kallis Riigikogu. Ajad on karmid, aga ka eestlane oskab olla karm, ütles kunagi Lennart Meri. Ja praegu see, mis juhtus teisipäeva kolmapäeva öö vahel, kus peatus sisuliselt tööränne Eesti ja Soome vahel, sunnib ka Eesti Vabariigi Riigikogu astuma kiireid ja resoluutseid samme. 29 Riigikogu liikme, kes esindavad 4 Riigikogu fraktsiooni, Reformierakonda, sotsiaaldemokraatide esindajad, Isamaa ja EKRE fraktsiooni esindajad, nimel annan menetlusse Eesti Vabariigi Riigikogu pöördumise eelnõu Soome Vabariigi eduskunda poole, milles me tunnustame meie riikide senist koostööd koronaviiruse vastases võitluses, kuid kutsume ülesse Soome Vabariigi rahva esindust omalt poolt toetama ideed, et kaks riiki peaksid suutma omavahel kokku leppida sellisel moel piiriüleses liikumises koronaviiruse leviku vastased meetmed, et säiliks tegelik piiriülese liikumise võimalus meie töörändajatele. Me mäletame viiruse leviku esimesest etapist, kui Soome sulges tegelikult töörände, kui palju üleelamisi ja eelkõige psühholoogilisi, aga praktilisi probleeme põhjustas see tuhandetele ja tuhandetele Eesti peredele ja neile tublidele meestele ja naistele, kes pidid valima määramatu aja jooksul, kas säilitada töö või olla koos oma perega. Et armsad sõbrad, ma loodan venitusteta selle eelnõu menetlemist. Ma loodan, et see jõuab parlamendi täiskogu töö korda. Minu hinnangul peaks olema järgmisel nädalal. Seekõttu ma kutsun üles väliskomisjoni juba homme erakorraliselt kogunema, võtma see eelnõu päevakorda ja langetama otsused, mida ootab meilt meie huvide kaitsel Eesti rahvas, kes on nõudlik, aga hea tahtlik. Aitäh teile, sõbrad! Aitäh! Rohkem eelnõude ja arupärimiste üleandmise soovi Riigikogu liikmetel ei ole. Olen juhatuse nimel vastu võtnud ühe eelnõu ja ühe pöördumise eelnõu ja Riigikogu juhatus menetleb neid vastavalt kodu- ja töökorra seadusele. Nüüd tähelepanu teated. Täna pärast täiskogu istungi lõppu toimub siin istungisaalis Aleksei Navalnõi ja teiste Vene Föderatsiooni poliitvangide vabastamise toetusrühma asutamiskoosolek, kokkukutsuja Urmas Reinsalu. Head kolleegid, kohaloleku kontroll, palun. Kohale registreeris ennast 90 Riigikogu liiget, puudub 11. Päevakorra täpsustamine. Tänase esimese päevakorrapunkti juures, milleks on Vabariigi valitsuse algatatud käibemaksuseaduse ja tolliseaduse muutmise seaduse eelnõu 239 SE teine lugemine, teeb komissioni poolse ettekande rahanduskomissioni liige Aivar Sõerd. Ja me saame nüüd minna tänase päevakorra juurde. Meil on üks päevakorrapunkt. Selleks on Vabariigi valitsuse algatatud käibemaksuseaduse ja tolliseaduse muutmise seaduse eelnõu 239 SE teine lugemine ja ma palun kõnepulti ettekandjaks rahanduskomissioni liikme Aivar Sõerdi. Aitäh, austatud Riigikogu aseesimees, head kolleegid. Kuna selle eelnõu esimene lugemine
oli meil siin 30. septembril eelmisel aastal, siis ma lühidalt käiksin üle ka selle eelnõu sisu, muidu on vahepeal meelest ära läinud. Selle sisu on see, et võetakse üle põhiliselt siis Euroopa Liidu käibemaksudirektiivi muudatused, millega muutub liikmesriikide vaheline e-kaubanduse maksustamine ja kaob kuni 22 euro väärtusega väikesaadetiste impordile kehtestatud maksuvabastus. Ja kehtetatakse kolm käibemaksu erikorda. Esimene kord puudutab siis teenuse ühenduse, sisese kaugmüügi ja internetipõhise kauplemiskoha kaudu kauba võõrandamise käibemaksu maksustamist. Teine erikord ühenduse välisest riigist imporditud kauba kaugmüügi erikorda ja kolmas erikord siis imporditud kauba eest käibemaksu deklareerimise ja tasumise korda. Ja erikordadega siis laiendatakse juba 2015. aastal sisse viidud elektroonilise side teenustele ja elektrooniliselt osutatavatele teenustele rakendatavat korda ka teistele teenustele, mille käibe tekkimise koht on teises liikmesriigis ning ühenduse sisesele kaugmüügile ning kehtetatakse sarnane erikord ühenduse välisest riigist imporditud kauba kaugmüügile. Siis samuti lihtsustatakse eelnõuga käibemaksukohustuse täitmist väikesaadetiste importimisel. Siis muudatustega kaotatakse kehtivad ühenduse sisese kaugmüügi künnised ja ühenduse sisesele kaubale kaugmüügile kehtestatakse Euroopa Liidu ülene ühtne teises riigis maksukohustuse tekkimise künnis 10 000 eurot. Ja nagu ma siin eelnevalt ütlesin, kaotatakse ühenduse välisest riigist imporditud väikese väärtusega kaupadele, ehk siis kuni 22 eurot käibemaksu vabastus. Ja lisaks nähakse ette eraldi sätted selliste isikute kohta, kes teevad kaupade kaugmüügi võimalikuks interneti põhiste kauplemiskohtade kaudu. Nii, ja menetlus oli siis, nagu mõtlesin, niimoodi, et esimene lugemine oli meil 30. september eelmisel aastal. Ja muudatuse ettepanekute tähtajaks, mis oli 14. oktoober, esitati üks muudatusettepanek. Peale esimest lugemist arutas rahanduskomisjon eelnõu möödunud aasta 27. oktoobril ja siis tänavu 11., 12. ja 18. jaanuaril. Nii. Ja see üks ettepanek, mis meile siis laekus 14. oktoobriks, selle esitaja oli kolleeg Tarmo Kruusimäe. Ja sisuks oli laiendada käibemaksu vabastust kutsealasele teatud tunnustele vastavale ümber- ja täiendõppele. Muudatusettepanekute loetelus on selle põhjalikum selgitus toodud. Ja mida siin selle kohta öelda, võib-olla seda, et muudatuse esitaja tõstis siis sellel 27. oktoobril toimunud arutelul esile Revali merekooli ja mereakadeemia pakutavad merendus- ja päästealast koolitust ja viitas siis maksustamispraktikale Lätis. Ja kui ma õieti mäletan, siis rõhutas algataja ka veel seda, et see on eriti tähtis, kui me räägime siin Eesti laevad Eesti lipu alla toomise ettevõtmisest. Nii, rahandusministeeriumi esindaja Marek Kuusküla vist oli ja Sirje Pulk äkki olid, ütlesid, et pakutud sõnastuses võib selle muudatusettepaneku mõju olla suurusjärgus 8,8 miljonit eurot ja sellega pole eelarves arvestatud. Rahandusministeeriumi esindajad lisasid veel, et koolitustest esile tõstetud merendus- ja merepääste alase koolituse maksustamist on arutatud Läti ja ka teiste liikmesriikide kolleegidega. Ja siin oli, toodi viite Soome ja Suurbritannia nende rahandusministeeriumi
kodulehtedele veel, kust olevat näha, siis et nendel samasugust teenust pakuvad firmad maksustavad teenust käibemaksuga. Läti aga on läinud erinevad teed ja ei maksusta. Vot. Ja siis veel ministeriumi esindajad rääkisid, et kõnealune teema pidavat olema Euroopa Liidu tasandil arutluse all. Ja pärast liikmesriikide seisukohtade kuulamist võib Euroopa Komisjon anda juhise, kuidas sellisele koolitusteenusele käibemaksu vabastust kohaldada. Ja selle raames võiksid siis Eesti, Läti ja Leedu praktikat ühtlustuda. Nii, ja rahanduskomisjon, kõik 11 liiget olid selle muudatusettepaneku vastu. Ja seega see ei kuulu siin hääletamisele. Nii, aga rahandusministeeriumi algatusel või rahandusministeeriumi ettepanekul siis komisjon tegi veel sellele eelnõule 5 muudatusettepanekut. Ja need siis puudutasid, muudatusettepanek number 2 puudutab importitava kaubasaadetise maksustatava väärtuse määramist ja muudatusega viiakse eelnõu sõnastus koos kõlla ülevõetava direktiivi sõnastusega. Muudatusettepanek number 3 siis poole aasta võrra lükatakse edasi eelnõuga kavandatud lootusetute võlgadega seotud käibemaksu tagastuse jõustumist, sest 2021. aasta riigi eelarves selliseks asjaks lihtsalt raha ei leitud. Muudatusettepanek number 4 puudutab ühe erikorra rakendumise tingimusi. Jällegi siin viiakse eelnõu sõnastus kooskõlla ülevõetava direktiivi sõnastusega. Ja muudatusettepanekus 5 sõnastatakse selgemini ja grupeeritakse täpsemini isikute loetelu, kellel on õigus üht erikordades rakendada. Ja tulenevalt direktiivis siis nähakse ette, et erikorra rakendamise riigiks Eesti valimine on maksukohustuse jaoks siduv erikorra rakendamise alustamise kalendriaastal ja kahel sellel järgneval kalendriaastal. Ja muudatusettepaneku number 6 sisu oli see, et normitehniliste ebakõlade vältimiseks jäetakse eelnõust välja säte, mille sisu juba sisaldub otse kohalduvas Euroopa Liidu määruses. Nii. Üks teema oli veel. See puudutas ühte rahanduskomisjoni algatusel soovitud muudatusettepanekut, mida taheti komisjoni kaudu siis vormistada, ja see puudutas siis bussisõidu käibe maksustamist, õigemini siis maksustatava teenuse väärtuse hulka kuuluva dotatsiooni käibemaksuga maksustamist. Nii. Ja see arutelu oli meil 27. oktoobril, ehk siis rahandusministeeriumi ettepanekul oli arutuse all eelnõu võimalik täiendamine muudatusega, mille kohaselt oleks edaspidi arvatud kõik sihtotstarbelised toetused kauba ja teenuse maksustatava väärtuse hulka. See puudutaks muu hulgas või põhilises osas puudutakse omavalitsuste transporti toetusi. Ja selle ettepaneku eesmärgiks oli siis siseriikliku käibemaksu seaduse kooskõlla viimine Euroopa Liidu õigusega. Selle muudatuse vastu saatsid vastulause ja protesti linnade ja valdade liit ja ka kaubandustööstuskoda. Ja see muudatus oleks riigieelarvesse toonud 35 miljonit eurot, aga sama suur kulu oleks olnud ta siis omavalitsustele ja teiste selliste doteeritavate teenuste ostjaid. Meil oli põhjalik arutelu, käsitlesime ka neid proteste, mis tulid linnade valdade liidult ja
ja siis ühel hetkel oli siis täpsemalt oli siis novembris, 17. november saatis rahandusminister meile kirja, et ta taganeb sellest algatus või sellest ettepanekust ja võtab oma ettepaneku tagasi. Aga no probleemi see ei lahenda sellepärast, et ebakõla direktiiv ja siseriikliku seaduse vahele jääb edasi, lihtsalt siis probleem lükati edasi. Ja komisjon tegi menetlusotsused konsensuslikult. Kõigepealt eelnõu teine lugemine lõpetada ja kui teine lugemine saab lõpetatud, siis võtta eelnõu päevakorda 10. veebruaril ja viia siis läbi ka lõpphääletus. Tänan tähelepanu eest. Aitäh, lugupeetud ettekandja. Teile on ka küsimusi. Tarmo Kruusimäe, palun. Tänan, hea aseesimees, hea ettekandja. Ma ei soovi praegu sellest käibemaksust rääkida, aga kuna te rääkisite piiride ülesest, siis kaugmüügist ja sellest, ega komisjoni liikmena ei tundu teile mõninga sektori, siis riigi sisene e-kaubanduse keeld ettevõtluse pärssimisena. Toon näitena lihtsalt, et Eestis täna ei ole võimalik e-sigaretidega seonduvaid kaupu tellida. See on siseriiklik otsus. Samas meil on võimalik tellida alkoholi ja tubakat ja see tundub kõik just kui õige. Et kas me teadlikult eelistame siis vähem ohtlik toodetele ikkagi hardcore terviserikkujaid? Nendes aspektides sisse viidud muudatused tegelikult on Euroopa Liidu ülesed reeglid. Ehk siis see direktiiv kehtib ju üle terve ühenduse ja lihtsalt siis need direktiivi sätted praegu viiakse siis ka meie siseriiklikku seadusesse. Aga selle kogu selle käibemaksu loo võib olla kõige olulisem muudatus jällegi üle terve Euroopa Liidu, mis on sisse viidud, on see, mis puudutab nende alla 22 eurose väärtusega saadetiste maksustamist. Et see ikkagi, me teame, et meil on aastaid toimunud siin see Hiina kaugmüügiga seoses hinnamanipulatsioonid. Näidatakse lihtsalt kauba väärtust kunstnikult madalamana. Ja sellega tegelikult on tekitatakse ka nagu konkurentsieelis, kui Hiina kaugmüügi suured korporatsioonid saavad eelise võrreldes siis nendega, kes siseriiklikul turul kauplevad. Nii et selline hinna manipuleerimise tõkestamine, see on nagu selle direktiivi nagu põhiline sisu, aga mis puudutab neid tubakatooteid, ma nendes nüanssides ma ei oska täpselt vastata. Riina Sikkut, palun. Aitäh, hea juhataja, hea ettekandja. Menetlus rahanduskomisjonis on tõesti olnud pikk ja väga tore, et nii põhjaliku ettekande andsid, et tõesti tuletab meelde, et millest me räägime. Ma küsiksin juurde veel ka, et lihtsalt suurusjärgu mõttes, et mis see eelarve mõju on? Et siis ka ülejäänud saal saab aru, et kui suurtest summadest me siin räägime. Aitäh. Aitäh. Ma peas seda ei mäleta, aga need mõjud peaksid olema seletuskirjas toodud. Võt näiteks see sama 22 eurose väikese väärtusega kaubasaadetise maksu vabastuse kaotamine. Et siin on öeldud, et muudatus on positiivse mõjuga, aga mida te summaliselt eelarvele tähendab? Selle, ma arvan, me peame sellest
seletuskirjast üles otsima, et ma praegu ei suuda leida. Aga neid mõjusid on muidugi veel, et siin on ka maksutolliameti IT-arenduste just nende kordadega seotud küsimustes. Siin on maksuameti IT-kulu suureneb. Nii. Siin on veel öeldud, et muudatuste mõju käibemaksu laekumisele. Ja hinnang põhineb eeldusel, et ühenduse sisene kaugmüük Eestisse on suurem kui Eestist välja. Neto mõju ühenduse sisele selle kaugmüügi maksutamise reeglite muutusele on Eestile väike, kuid hinnangu kohaselt positiivne, ligi 0,15 miljonit eurot. Nii, aga nüüd see, siis on veel ühenduse, vaat see 22 eurose vabastuse kaotamine, selle mõju on sellel aastal tänavu siis 7 miljonit, järgmine aasta 15 miljonit ja aastal 2023 16 miljonit. Nii et päris suur. Nii et mõju hinnangu aluseks on siis Rahandusministeerium võtnud postisaadetiste käibe prognoosi, mis on vahemikus 70 kuni 80 miljonit eurot aastas. Nii et nagu ma rääkisin, et need hinnamanipulatsioonid olid eelarvele nagu negatiivse märgiga, aga nüüd siis on selle mõju eelarvele positiivne. Aga nagu mõtlesin, siis on ka kuludega seotud, need on maksuameti IT-arendamise kulud. Urmas Reinsalu, palun. Aitäh! Tahaksin ka tunnustada, Aivar, sinu head professionaalselt sädelevat ettekannet. Aga ja ühinen kiidusõnadega, mida Riina ütles. Aga küsimus oli ka sellesse edasi lükkamine ka tegelikult 1. juulile, mis oli selle direktiivi jõustumisega seoses. Iseenesest ei ole midagi häbenemisväärset ja taunimisväärset, et inimesed tahavad kaupu kolmandast riikidest tellida. Vidinaid, odavaid asju, huvitavaid asju, selles ei ole midagi halba ega kuidagi hukkamõistetavad. Minu küsimus on selles, et väga palju ka väikest asja tellimisel tekib inimestel tohutud tolli tohuva pohu, selle vormistamise muude küsimustega. Ja tegelikult juttu on olnud komisjoni tasemel, et 1. juuli rakendamisega tekib lõppude lõpus ka suurtel interneti kaupade pakkujatel nii-öelda see automatiseerimise võimalus, et tegelikkuses oleks vähem seda käsitsi tööd ja mässamist sellega. Kas see küsimus on nüüd selgelt lahendatud, oleme me veendunud nii meie rahvusliku tolli toimimisel kui ka üle-euroopalisel selle direktiivi rakendamispraktikas? Jaa, me seda põgusalt käsitlesime ka komisjonis seda küsimust, aga meile antud selgitus Rahandusministeeriumi poolt tundus veenev, et see ülemineku aeg on piisav, et maksutolliamet saab need muudatused ette valmistada, selgitustööd teha, nii et meile tundus veenev, et see ülemineku aeg võiks olla piisav. Tarmo Kruusimäe, palun. Tänan, hea aseesimees ja ettekandja. Kas see direktiiv puudutab ka pornograafilise sisuga tooteid ning kas see on kooskõlas ka siis postiseadusega? Aitäh! Seda teemat me komisjonis ei käsitlenud. Aga eks seda üle kolmandatest riikidest tuuakse sisse igasugust prahti. Nii et ma arvan, et puudutab. Nii palju, kui ma sellest asjast aru olen saanud. Või mõjutab seda sellist kraami ka. Urmas Reinsalu, palun. Jälle olen Aivariga nõus. Kõiksugu teemadega ei peagi komisjon tegelema, eriti selliste teemadega, mida eelpool kõnele küsis. Et jäägu mingid asjad ka siis elu hämaramatesse voogudesse korraldada, küll saadakse nendega hakkama. Aga minu küsimus puutas mitte seda, et kuidas Eesti toll tehniliselt saab hakkama lihtsalt selle direktiivi jõustumisega, vaid selle küsimusega, et kui ma tellin näiteks Ameerika Amazonist, siis tegelikkuses on mul juba arvestatakse selle hinna sisse kogu see toll, et ma ostan ära, olen maksnud selle eest ja Ameerika Amazon ise klaarib selle asja ära, kui see toll läheb tegelikult üle-euroopalisse loogikasse. Et kas see küsimus üle-euroopaliselt, et inimestel oleks vähem mässamist selles loogikas, sest kõige tüütum on etapp on lisaks sellele, et inimestel ei meeldi loomult veidi rohkem maksta, on see paperi asja ajamine tolli. See on see küsimus, mida üle pidi tegelikult maailma suurimate interneti kaupade turund müügi platformidega pidi komisjon läbirääkimis pidanud. Kuhu me oleme jõudnud? Seda need erikorrad ka puudutavad, et erikordade
seal on mitu erikorda, mis siin sisse peaks, et nende sisu ikkagi või noh, nende erikordade mõte noh, on ju muuhulgas ka see, et kogu see protsess lihtsustuks. Et mina sain aru, et ikkagi noh, see on nagu selles mõttes me liigume ikkagi noh, positiivse, õiges suunas edasi selle direktiivi ülevõtmisega. Imre Sooäär, palun. Aitäh, hea juhataja, austatud ettekandja. Kas komisjon arutas ka seda, et väga paljud kolmandatest riikidest tulevate kaupade puhul on juba see tollideklaratsioon nende suurte interneti kaubamajade poolt aladeklareeritud, ehk siis üsna paljudel Hiinast tulevatel vidinatel on tegelikult juba deklareeritud sinna teadlikult sellest piirist alla poole jääv summa ka praegu. Kuidas suudatakse tagada, et sama süsteem ei jätku ja tegelikult sellega süsteem nii-öelda lollitatakse lihtsalt ära? Et kuidas on võimalik seda massiivset hulka saadetisi, mis praegu tulevad kolmandatest riikidest, kõiki tegelikult ka kontrollida? Aitäh. Ja noh, tegelikult see maksutolliameti kontroll on pisteline, tugineb riskianalüüsil, aga noh, üks samm, et seda olukorda kuidagi noh, kontrolli alla saada või ka võrdseid konkurentsi tingimusi sisse viia, ongi see sama alla 22 euro väärtusega väikesaadetiste impordile kehtestatud käibemaksu vabastuse kaotamine. Aga mis puudutab seda hinnamanipulatsiooni, siis tegelikult selle direktiiviga kehtestatakse ka kohustused noh, nendele platformidele, kes on siin selle noh, Alibaba ja lõpptarbija nagu vahel, et noh, keegi siin on Eestis ju, keegi peab olema koha peal, kes on nagu selles lülis siin vahendaja ja sellele lülile siis kehtestatakse ka kohustus noh, jälgida, et või vastutada selle eest, et see hind, mis on noh, deklaratsiooni näidatud, vastab ka sellele õiglasele väärtusele või tegelikule hinnale. Riina Sikkut, palun. Aitäh, hea Aivar, väga hästi seletad tehniliselt keerukat teemat ja ma olen täiesti nõus, et kui me räägime näiteks tollimaksu või käibemaksu deklareerimisest, et siis see ühekordne tellija, tema jaoks on tegemist keeruka ülesandega, aga platform, kelle jaoks on standardne tegevus, selle jaoks on see automatiseeritav protsess. Nii et noh, nii nagu tegelikult ka komisjonis arutasime, et platformid tegelikult oma kliendile saavad pakkuda seda võimalust, et on juba maksud nende poolt arvestatud, makstud, deklaratsioonid täidetud, et kui sa hästi klienti teenindad, siis klient ei peagi väga palju rohkem vaeva nägema. Aga ma küsiksin sinu kohta, et sinu käest veel seda, et me oleme tegelikult arutanud ka seda, et platformid hakkavad maksuametitega infot vahetama. Et jah, see ei puuduta kahtlemata kõiki platvorme, pigem neid, mis Euroopas on füüsiliselt noh, nagu mingi ettevõttega ka kohal, aga et see ju koos mõjus selle direktiivi rakendamisega võiks anda selle tulemuse, et see info liigub maksuametitesse ja selles mõttes järelvalve paraneb ja sellised maksuauke jääb palju vähemaks ja kokkuvõttes nii maksumaksmise selline käitumine paraneb, kui eelarve laekumised võibolla kasvavad isegi prognoositust enam. Et kuidas sulle tundub, et kas võib niimoodi minna, on see loogiline stsenaarium? Aitäh! Jaa, see selle teenuse kohapealne vahendaja, kelle kaudu siis liigub kaup lõpptarbijale, et sellele vahendajale selle direktiiviga pannaksegi kohustus anda maksutolliametile informatsiooni nende tehingute kohta ja see on noh, instrument või meede, mis tagab selle, et
maksuamet siis noh, saab ka neid tehinguid paremini kontrollida, saab parema ülevaate sellest, mis toimub ja lõppkokkuvõttes siis kogu see selle valdkonna maksustamine siis ka muutub korrapäraseks ja kontrollitavaks ja tagab siis õiglase konkurentsi. Aitäh, lugupeetud ettekandja. Teile rohkem küsimusi ei ole. Avan läbirääkimised. Tarmo Kruusimäe, palun. Tänan, hea aseesimees, head vabariigi kaitsjad, hoidjad. See minu küsimus pornograafilise sisuga toodete kohta oli teadlik, sellepärast, et postiseaduses ei ole lihtsalt lubatud. Ja samas võib-olla siis need inimesed, kes väga ei häbene, et ongi olemas pornograafia ja sellega tooted teavad, et seda on võimalik tellida nii Eestis kui ka kuskil mujalt. Seega meil on seadused, mis lihtsalt ei toimi või mis on oma ajale jalgu jäänud. Aga ikkagi alati me arvame, et kõik on kuidagi kõige paremas korras ja sellest. Noh, pornograafia mõiste, nagu me juba siin ka paar istungit tagasi vaatasime, elab omas ajas, et meid okupeerinud riigi arvates oli ansambel Sex Pistols pornograafia. Täna võib-olla me kõik saame aru, et oli tegelikult uue suuna muusikas looja. Aga mitte sellest ei tahtnud rääkida, vaid tahtsin rääkida sellest muudatuse ettepanekust, mille ma tegin komissionile, mis oli siis käibemaksu vabadustus täiend ja ümberõppe koolitustele, kus oli ka oluliselt fikseeritud oluline moment oli see, et ta oleks siis merendus ja transporti ja energeetikaga seotud, sest ma loen ette see lause, et muudatus motiveerib Eesti valitsuse poolt prioriteetseks valdkonnaks määratletud merendussektori ja rahvusvaheliselt tegutsevaid tuuleenergeetika ja meretranspordi ettevõtteid ja töötajaid otsima rahvusvahelistele standarditele vastavat ja tunnustatud täiend ja ümberõppe teenust Eestist, mitte Lätist ja Leedus, kus teenus on seni soodsam käibemaksu puudumise tõttu. Selliseid vaidlusi rahandusministeeriumi ametnikega on meil olnud ka eelmistel kordadel, kus nad väidavad üht hoopis teistmoodi. Nad toovad näiteid, nagu ka siin toodi siis Inglismaa ja Soome, kui me räägime siin Lätist ja Leedust, aga noh, miks mitte. Võime juua sisse ka näiteks Portugali ja võib-olla Sveitsi, eks, et mida arvab siis Sveitsi mereakadeemia sellest. Ma tahan teile öelda seda, et selle täiend ja ümberõppe koolituste puhul on päris suur maksukaas, et maksuamet võiks nüüd tegelikult ka rahandusministeeriumil infot anda, et iga OÜ, kes paneb endale taha koolitus, ei peaks seda saama. Ja samas mingil määral osad saavad maksuvabastuse ja teised, kes tegelikult taotlevad, seda ei saa. Kui aga meil on oluline päriselt ka need laevad Eesti lippu alla tuua, siis me peame midagi tegema selle kalda sektori jaoks, et me oleksime siin regioonis konkurentsivõimelised, mitte seda, et meile räägitakse, mis on Inglismaal või kus miskit muud on. See oli erakondade ülene otsus, et me teeme kõik, et meie merendus hakkaks tõusma ülesse, mitte seda, et meil otsitakse jälle seda aga. Mina keelaks selle sõna aga ära, sest sealt edasi tuleb mingi juba jura, miks mitte midagi teha ei saa. Seega ma arvan, et me peaksime üle vaatama, millised on meie jaoks prioriteetsed täiend- ja ümberõppe koolitused, seda enam, kui nad vastavad juba rahvusvaheliste standarditele, et kas nüüd näiteks võib-olla siis juukse lokkide koolituse mingi OÜ, kes tegelikult on lihtsalt juuksurisalong, saab käibemaksu vabastus, on selleks õigne subjekt või siis Revali merekool või mereakadeemia. See on mõttekoht uuele koalitsioonile. Aitäh! Aitäh! Rohkem läbirääkimiste soovi Riigikogu liikmetel ei ole. Eelnõule on esitatud 6 muudatusettepanekut. Me vaatame need üheskoos läbi. Esimene muudatusettepanek, mille on esitanud Tarmo Kruusimäe, juhtivkomissioni seisukoht jätta arvestamata.
ja ettepanek ei kuulu hääletamisele vastavalt Riigikogu kodu- ja töökorra seaduse paragrahvile 106 lõikele 2. Teine muudatusettepanek, mille on esitanud rahanduskomisjon, juhtivkomisjoni seisukoht arvestada täielikult. Kolmas muudatusettepanek, rahanduskomisjoni esitatud, juhtivkomisjoni seisukoht arvestada täielikult. Neljas muudatusettepanek, samuti rahanduskomisjoni poolt esitatud, juhtivkomisjoni seisukoht arvestada täielikult. Viies muudatusettepanek, esitatud rahanduskomisjoni poolt, juhtivkomisjoni seisukoht arvestada täielikult. Ja kuues muudatusettepanek, ka rahanduskomisjoni poolt esitatud, juhtivkomisjoni seisukoht arvestada täielikult. Juhtivkomisjoni ettepanek on eelnõu 239 teine lugemine lõpetada. Sellega on teine lugemine lõpetatud ja head kolleegid, kuna täna päevakorras meil rohkem päevakorrapunkte ei ole, siis on ka tänane istung lõppenud. Aitäh, kohtumiseni homme!